well and truly serve the NRM party in the office of the chairman and that I will support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Omukoro ogu gwatebeekanisibwa ofiisi ya NRM omuri Shere Town Council erikushangwa omuri Kiruhura District. I, Colonel Fred Mwesigye, swear that I will at all times well and truly serve the NRM party in the office of the chairperson of historicals and that I will support uphold the constitution of the Republic of Uganda as by the law established so help me God. N'ow'omugisha Seduraka nzaire Kaguta swear that I would at all times well and truly serve NRM party in the office of historical Zrick and that I will be I will support and uphold the constitution of the Republic of Uganda as by law established so help me God. Seduraka yaashaba abantu kukwatanisa kukorera hamwe okutunguura ekibiina kya NRM barekye kuguma nibakyeterera omuntu. Ntombeka ofiisi ninga kukora ebindi bakama baayo niimwe. Nyowe tindi NRM, nyowe ndi omukozi wa NRM nambwenu eriizooba naarugamu naaza kuba omuhagizi. Yaashoboorora oku Kiruhura disiturikiti yaabaire etaine ofiisi za NRM atyo akakozesa sente ze kugura eitaka akombeka ofiisi. Ku naaheza kugura, naagira nti nyowe hoona NRM ebi enkoreire, nyowe nkaakora ki? Naakwata eitaka naariha NRM. Ningira nti ku baabaire nibanza aha Historical League na. Na Ambassador Fred na Philip tinkwingana nabo, na Apollo Mabati tinkwingana nabo, eki banteera historical league naanye ndi veteran. Yaashaba abantu okuruga omu bintu by'okutaanisa omu nganda ngu ahabw'okuba niby'okucumbagiza obuheereza omu bantu. Omuraaro imwe ku nikimanyisa ki? Ku mukwebuuza omukopi nikimanyisa ki? Omwiru nikimanyisa ki? So abantu ku bakuba bari okwo colonial tendencies twaguma nituziteerera enkome niziza kuzitaahamu kugira ngu omuntu bakutandise na mugyenzi waawe ogu ku yaarya omuhingi nampa ekitookye ku naarya omuriisa. Na bwanyima chairman n'omusya nikwo kutunga sitampu na n'ebindi bikwato. Kwonka naija kuguma ndi omuhagizi wa NRM. Mbwenu mukama wangye Moses Kamisi ebi nibyo ebindi babishoma list egi niyo. Deck members mwije muhandingye ova. Deck member mwije muhandingye ova kandi murugyeyo okwe mushutami abo bashutamiho. Abantu twatwara ofiisi hati twatwara ofiisi kuruga nyomwazyo batakampaire ntebe natungire petitions ezinkwija kwanjurira deck yangye tukabeeta mukatuhabura mwena omu kitiinisa byanyu kwonka mbwenu ebintu bitakagiiremu. Eki turikutandikiraho n'akaruuru ka NRM akariyo nikaija. Ogu yaasiima abantu boona abamuhaire emikono omu kumanya obwebembezi kandi yaabashoboorora ku arikwija kukora gye. Twaza kuruga aha, nimbasha ngu eki twakora aha turwane tukishuumye aho kwenda ngu structures zaitu zibe active abantu nabo bamanye ngu ekibiina kyabo bakirimu. Itwe twine mission ey'okubanza n'ey'okwombeka ofiisi, eyakabiri n'okukora akaruuru k'oburingaaniza. Yaashaba akakiiko akasya okwimuka bakaza kutereeza ekibiina kya NRM omuri Kiruhura. Abeebembezi bagyenzi bangye abaza omu ntebe, nyowe nimbashaba ekintu kimwe, tukwatanise nikyo kiratusinguze byona. Tuteerere abantu abo amasimu, ku ndaabe ntariho gimuteerere, ku muhikye omubuuze. Nyowe tinkateraga nk'esimu ya Fred ogwo akabura kugikwata n'obu ari aheeru. NRM eine four pillars, amaguru ana ageyemereire kutambira ensi. Patriotism, kukunda eihanga ryawe kandi tokukunda bishaka nokunda abantu. Nahabwekyo ebintu ebirikuterana abantu otaija kubikiriza nakakye. Ekyakabiri ni democracy egi ei tubaire turimu. Democracy nikimanyisa abantu kwerondera abebembezi. Tikikumanyisa abebembezi kuba nibo baronda abantu. Omu biro byawe okitebekanise. Aga gashakwa kanaremesa ahabwa Tayari West omuri Kiruhura. Niinyenda kukukwasa engabo yaitu ya NRM n'ekishushani kya mukuru w'eihanga Chairperson Yoweri Kaguta Museveni okyakiire.